Rajahani Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Tini ni khupo kaukma khe bo se, miya wo Matabari. Tini yo joto brouh rao, tini Isor ni bam hing ye tini yo Matabari wo joto thanng ye khlumlai ou, je khathoinai rao bai le. Are ong ba ye boro wo tini yo chung kaukma kta khe kasa phaimo le, bo pukhri wo tini yo brouh mkhrouh rao mai yag ye, akhe aboro wo mkhrouh ni loge wo bahaing rao khe ye mai yag ye tini yo boro wo joto thanngnai rao nuh ye imang khe khalaipai ha. Himba boro wo tini yo Isor hing ye puselaipai ye, dan delaipai ye, bono khathoilaipai ye, khlumlaipai ou. Himba abo bam ktor wo se tini yo brouh mkhrouh, abo mkreing, kle souhpai ya sao ye, bahaing rao khe ye, mnam khe mai yag ye, uanalaipai ha, joto lugo, aro wo mai yag nai, mai yag soinai, nuhnai rao, hing khe ha ni Tripura hatheh manang ni brouh rao pho no bo khupo rao no khna khe, bari khe imang khe ma tong nai hing ye ma choungphi ou, joto no khakchang ha bo.